Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak agradese ba povu Timor-Leste tomak no autoridade seguransa tanba kampaña eleisaun prezidensiál semana rua la'o seguru dezde inísiu to'o remata. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hato'o deklarasaun ne'e ba jornalista sira hafoin tuir votasaun prezidente foun iha Eskola Báziku Sentrál Meti-Aut Dili, sábadu semana ne'e. Em primeiro lugar, ha'u hakarak aproveita oportunidade ne'e agradese ba populasaun tomak tanba kampaña la'o di'ak loos. Agradese mós ba instituisaun sira ne'ebé tau matan ba seguransa, tau matan ba kampaña. I hein katak ida votasaun ne'e mós di'ak, não é? Enkoraja sira hotu ne'ebé iha uma, labele tuur, labele para, tenke sai husi uma, ba sentru votasaun, estações de votu sira, ke ezerse sira-nia direitu. Prezidente, ida ne'ebé povu hili, ida ne'e mak ita sei, ita hotu sei bele servisu hamutuk ho nia, para ke tinan 5 oin mai ne'e kontinua tau matan ba ita-nia nasaun. Iha sentru votasaun Meti-Aut, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak akompaña husi espoza Isabel Ferreira. Reportajen Imelda Fátima, Cindy Soares, Televizaun Timor Post.